seal on? Alo. Ja sa tund, jah? Ei, ei, see, ma nüüd töötan seal saekaatris. Tolm, kurat. Mis see sul lõhnab siin nii hästi? Need on need vegan pannkoogid. Aha, väga vahva. Ja kas see all on ka kodus on? Ikke kodus, no kus tal minna? Ma panen veel korpuse kokku, siis laulab nii kui linna if. Kuidas see luke veereb ka? Mis ta veereb? Pints on väike, selg on haige. Mis rõõmu meil vanadel inimestel enam on? Varsti tuleb hakata hauakivi välja vaatama. Aga noortel, mis nendel viga? Kogu aeg ainult üks viikend ja aila. Pahivad aga oma telefoni kogu just aeg ja kaklevad ja tead, seal räpivad ja... Aga ära sa ütle, mina olen kuulnud, et räpi eest pidi väga palju saama raha. Mis? Üks oli saanud kontserti eest 800 pluss tasuta suupistet. 800! Ise ei oska lauldagi. Me tõmbame interneti käima. Vaatame siis, millest nad seal laulavad. Ravimid. Ravimid? Ravimid. No mis? Nendest võib laulda küll ju. Seal paratsetamool, penitsiliin, mõmm, suhted, vahekorrad, vall ja... Väga delikaatsed teemad ja sinu emaga. Laine või... Sinu emaga laulavad niimoodi. Laine võib laulu sisse panna küll, selle vastu mul pole kedagi. Teeme õige proovi. Pane lindistama. Raha pole. Raha pole. Rohud võetud. Aig võetud. Puud on saetud. Püss on laetud. Koko. Ja. Sinu emaga. Koko. Ja. Sinu emaga. Assiklovir. Tetratsüklin.